Liya iyenzeka, ndikuxelele loo nto. Uthi sowuqonda uba ndiyi-believer ngoku, follower of Christ, ndi-right, ndiziyekile zonke izinto, uzibone sowuyowa, phindela back. Qonda uba umahluko wangoku is that uyazixela msinyane uba, "Yesu, ndivele osela, bese ndicinga uba ndibuyekile utywala, ndivele osela, ndineentloni, andiyithandi into endiyenzileyo, ndithethe le, ndenze enye." Sizixela msinyane ngoku. Uyazi uba kumnandi kanjani ukuba nomntana ozawuthi uthi ufuna imali yakho apho uyibeke khona, ufike uba ayikho, buze, "Imali yam ithathwe ngubani?" Athi, "Yho, sorry mama, ndim." Sizixela msinyane ngokuba, "Mama, ndiyithathile imali yakho endaweni ethile, bendifuna ukwenza into ethile, ndiza kurifanda okanye andinayo yokukurifanda." Sizixela msinyane ngoku. Ungumzali osithandayo uba uzibhaqe sowuphinde waya kwi-boyfriend ngoku, ubusozixela uba, "Ndiphumile kwi-fornication, into yolala nomntu wam singatshatanga, ndiyiyekile Yesu, ndivile uba uthe awuyithandi, ayenziwa kowenu, but ndizibhaqe inyama seyisithi mandiye khona, ndicela uxolo." Uyasixolela. Kodwa ke ngoku umahluko wangoku, sizixela msinyane, umane uzikhumbuza nevesi ozawumane uyiphindaphinda, iivesi ezinjengento yoba, "Resist the devil and he will flee from you," okanye, "Do not be overcome by evil, but overcome evil with good." Yiyo le nto kukhona i-playlist yezi-scripture songs ozawuzicula zi-reinforce le nto, kuba uyabonisa uba ndiyakufuna ukuyenza le nto, ndizawuwa ndivuka nayo, ndizawude ndiyibambe. Yesu, ndicela ungandiyeki, nomoya wakho oyingcwele ungandishiyi. Uyawubhaqa ngenye imini seke-overtakile ngamandla akhe, so ukwazi uyenza nawe ungazi uba ndayiyeka nini na into ethile, ubone uba usenamdla wayo. So ungabi buhlungu, vele uyeke, uqonda uba hayi ke mna ndikwazi uyeka. Vele uzixele njengomntana uzixela kumzali uba, "Ndiyenzile into embi, I'm sorry, I will try again." Try, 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 and uzawude naye abone uba uyayifuna nyhani le nto, naye akuncedise. Kuthiwa iingilosi zakhe, we have guardian angels, we have the Holy Spirit that assist us, that helps us, ngakumbi xa sizama with all we have. Uyasibona, so ungatyhafi sisi, va, ungatyhafi.